Jotono lamsogo tini Kokborok 5th semester koklop nani sinimung tei srimung aboni ulo 5th semester ni joto syllabus tongmarok ni bising kaisa kaini bobo haikhe 1 marks ni question ngui man abono tui ang kisisa swnamka norok je nangui tongnai rok khata kolom naharui suyui tiyar khlaiui swrungka khai chanai hinui ang kha khlaio abo bai norok ni kisisa swkle chubachu kaham wngmano hinui ang kha khlaio phaidikai ang chengnani bwkhakno thangnai swng syllabus ni puila phili naikhe swng sejana kwrui mungui koklop no mano sejana kwrui a koklop no swinai hingkai GOPI BALLAV KALAI bo achaikha 1947 bisini 16 salmari March talo 18 murani chamul sorao 18 murani chamul sorao GOPI BALLAV KALAI achaikha bo rungnogo poriui tongfru ni simi koklop swinani chengo abono karibo bo Kokborok kereng kothoma rok bo rutugui karikha bini karijak bijap rok wngkha koklop laikwrang tribasa shikha kobita mukul sora o kobita bigyan Sri Sri Lakshmi Mainongma abo haikhe bini karijak bijap rok tongo tei sini nangmani hingkai sejana kwrui koklop swinai GOPI BALLAV KALAI swng obole saimani nangsuknai sejana kwrui koklop abo bobo ni swijak koklop laikwrang hinui bini swijak kaisa koklop bijap tongo a bijap bisingni no sejana kwrui no harjakha eba sejana kwrui koklop no koklop laikwrang koklop bijabo asukthai rwjakha koklop laikwrang swijakmani bisi wngkha 2006 February tal tai sini syllabus ni o sejana kwrui koklop bebagui tang neisi eba 20 line tongo swngmorok mariui swrungui thangkha kaisa eba naikha kaisa bebak swng number kaham tisa thanio norok ni chubachu kaham wngnai abono karui unit 1 no tei khoroksa swng mano koklopnai Chandrakanta MURASING ni swijak holong koksao bolong bisingo sini syllabus o holong koksao bolong bisingo hinui swng mano koklopnai Chandrakanta MURASING achaikha 1957 bisini 1 April Sunamura bwkhaksteni twiwandal kamio bo achaio bo rungremsio eba class 10 o poriui tongphuru puila koklop swinani chengrao bini karijak koklop bijap rok kwbangma no tongo aborok wngkha hapinga ringo sibuksa ringo oro it's a kaliyana mistake wngkha hapinga ringo sibuksa ringo tei kaisa wngkha holong koksao bolong bisingo tei kaisa hingkai lok chethuang lok tei kaisa tongo pindi watui pin tei kaisa tongo ruphaini buduk ani nogo abono karui boni kom thingjak koklop rok bo tongphiro abo wngkha kaisa khe kolom tui kisim mwkhang tei kaisa khe bolong kwkhwrang pehelka bwkrang omorok bo phairui mano romni hapinga ringo sibuksa ringo koklop swinai sabo holong kokso bolong bisingo swinai sabo lok chethuang lok sabo wngya khe bo Chandrakanta MURASING bai sijak koklopni bumung tamo rok hinui phaiui mano
holong kokso bolong bisingo obo 1995 bisini 8 February jorao seijakmani oro butang bebagui tang neisi eba 20 line tongo mujonarokdi holong kokso bolong bisingo koklop munguino binio koklop bijab abon bagui tumung holong kokso bolong bisingo koklop bo bijab naharjak ahgai boni phirok mung abon ongphine holong kokso bolong bisingo tamni himba koklop ni munguino song syllabus o koklop no mankha unit 1 tei kaisa tongo abongka koklop nai Nanda Kumar Debbarma bai seijak khapang rutugo tabuk rangchakni satung khapang rutugo tabuk rangchakni satung koklop nai Nanda Kumar Debbarma ajaikha 1951 bisini 11th December Bisramganj ni Puskor Kamio bo ajayo bo bini sinui bisini simi koklop senyani siango jepur bini 12 years kawo apurni simi no bo koklop senyani siango bini seija koklop rokni bisingo tongo simalung sakao holongni khum 1984 bolongni bwsajuk song mwsao 1988 ani ganao ang 1993 dugmalino 1997 musirangchak abno kari botongo tuima rukungo nok 2015 abno kari botongo langmano sukrugui 2015 abno kari boteibo karijak tongphiro oro joto khurjak liya sini nangmani ke khapang rutugo tabuk rangchakni satung seinai eba koklop nai Nanda Kumar Debbarma o khapang rutugo tabuk rangchakni satung o koklop no simalung sakao holongni khum mungui koklop bijabni naharjakha mujonarokdi simalung sakao holongni khum abo kaisa koklop bijab o koklop bijabni bisingo 19 eba chichuku koklop tongo chichuku koklop ni bisingo khapang rutugo tabuk rangchakni satung abo hai hingkai tabuk nini simalung saka holongni khum koklop bijabo kaibasa koklop tong himburkai 19 eba kaisi chuku ungnai tai simalung saka holongni khum koklop no bo bijab naharjaka hampurkai abo simalung saka holongni khum nungnai abar khapang rutugo tabuk rangchakni satung koklop no bo bijab naharjaka hampurkai simalung saka holongni khum koklop khapang rutugo tabuk rangchakni satung koklop bebagui tang thamsitam eba 33 lines tongo amrokno song mariui saimanani nangsugo abno kari sing tumung unit 2 o baharei thangkangkai koklop nai Budrai Debbarma bai seijak sumui kolopjak salo honai sing kaisa koklop manno koklop nai Budrai Debbarma asaikha 1956 bisini 28 December asaima thai hingka mandei chargoria salthang Tripura bini seijak koklop rokni bisingo tongo kolom tuirungkhu 1972 sal hapna sekang 2002 sini syllabus ni nangmani hingka sumui kolopjak salo obno seinai koklop ni Budrai Debbarma o koklop naharjakha bobani seijak kaisa koklop bijab sal hapna sekang mungui bijabni sal hapna sekang koklop bijab seijakmani khaito 2002 o koklop eba sumi kolopjak salo koklop bebagui tang neisi 20 line tongo koklop no seimani salmari bo rejak tongo o sumi kolopjak salo koklop no bo seikya 1998 bisini 20 March hingkai bo obono bijab khlai sapokmani ke 2002 sal hapna sekang mungui koklop bijabo abono asuk thai rekha asuk jora sing clear ke saimana nangnai tei khoroksa o unit no Utpal Debbarma hanai tongphiro norok mankana Utpal Debbarma seijak tabuk bo korojak hanai kaisa koklop ni Utpal Debbarma bo asaimani hingkai 1961 bisini 3rd July asaimani kami hingkai Chandranath Thakur kami bini koklop bijab tongo mung hingkai rishi
seijakmani bisi hingga 2006 January abon bagai sini syllabus ni tabuk bo korojak koklopno sini sabo yakaba koklopno sabo hone phaipro sini answer ne utpol debbarma tabuk bo korojak koklopno bo bijab ni naharjaka eba boro asuk thairjaka hamburgai rishi mungoi bijab ni naharjaka tabuk bo korojak koklop bebagai tang nisi eba 20 line tongo abo haiklai koklop khlaijak abono karoi जों थांगांखाय मानफिरो सिनि कक्लबनाय जोग ब्रैनि बिसिङाव हंगाय कक्लबनाय जोग सेफालि देबबर्मा बबाय सैजाक कक्लबनो जों मानफिरो सिनि सिलेबासो कायसा आबोनि बुंखा आं ब्रै अंमा बाय आं बागैनो कक्लबनाय जोग सेफालि देबबर्मा बनि आसायमानि बिसि हंगाय 1964 बिसिनि 3rd February Thai hinggai simna pattabil kami bini sejak koklop bijab tongo hordi bro resap mung imang ni yakrai ni nango tal kesang yorklai thango koklop no karibo bini kothomayung sejak rok tongo hai hinpano koklop ni bese boba boni syllabus o kaisa naharjak nukha o semester o angbri ongma bai koklop na jik sefali debbarma ni Angbri ongma bai koklop no hordi bro resap mungoi bijabo asuk thai rejakha hordi bro resap mung o koklop bijab sejak mani bisi hingga 2001 ambagino angbri ongma bai koklop no hordi bro resap mung koklop bijab ni bisingo asuk thai rejak angbri ongma bai koklop hinggai bebagai tangsi nei eba 12 line tongo abno karibo जों मानफिरो koklopnai Narendra Debbarma bai sejak जों rojong mungoi sini syllabus o manfiro koklopnai Narendra Debbarma asaikha 1957 bisini 2nd April asaimani Thai hingkai Uttor Moharani Vidya Prasad Kamiwo bini sejak koklop bijab kaisa ke kungkila nang tumani asuk pung abono karibo koktang tongo mundo dromun sini nangmani syllabus ni hingkai जों rojong obono seinai to sengsaimano Narendra Debbarma जों rojong koklopno asuk thai rejakmani hingkai an anthology of Kokborok poems abo 2009 bisiwo komthingjago seikrung Binoy Debbarma ni yaktui जों rojong koklop bebagai tang 33 eba 33 line sejak tongo abo haikei जों rojong koklop ni bisingo bo kabangma question rok asayo amrok ma porinai te kaisa mankha Gitu Kumar Riyangni blai kwkhrang hnai sini syllabus o blai kwkhrang hnai ambagino koklop ni sinimung te simung rok saimanani belai nangsugo koklopnai Gitu Kumar Riyang asaikha 1958 bisini 20 January o asaimani Thai hingga nun sora sini bagan abo koila sohor amjayo bini koklop bijab kluluk khapang khaluluk ni khapang tai sini syllabus o tongmani blai kwkhrang abono seinai to sengsemangka Gitu Kumar Riyang blai kwkhrang koklop no an anthology of Kokborok poems mungoi bijab bo asuk thai rejakha an anthology of Kokborok poems bijab no komthingjakmani bisinga 2009 जों rojong koklop hingkai bebagai tangsiba eba 15 line 15th line tongo जों rojong koklop bebagai 15 line tongo abono kari te khoroksa जों manmani hingkai saslang Tripura bai sejak khapango ehu khorang mungoi koklop omobo जों sini syllabus o mankha koklopnai saslang Tripura asaimani je boni bisi hingga 1968 bisini 12 November asaimani Thai hingga hoko tuisa Longtrai Valley o koklopno seinai je saslang Tripura hingkai khapang go ehu khorang koklop bebagai tangsi dok eba 16 line tongo tamkha bini o koklop bisini kokbutang rokni kwbangma sungmung tei nangmarok
amjokmungo phainani belai khaino nuhuro abono karibo tongphiro Suranjan Kundu Chaudhary bai swijak hamya jora koklop sengo bijabo mankha abongkha boni asaimani bisike 1971 13 January herma kamio asayo bo hamya jora swnai to Suranjan Kundu Chaudhary hamya jora koklop bebagai tang sisar eba 18 line tongo hamya jora koklop hamya jora mungino kaisa koklop bijabni nahar jago aboni yagulo seng manphiro koklop naijak Sobita Debbarma bai swijak hayungni thani mungoi koklop omo bosini syllabus asuk thai manjak koklop naijak Sobita Debbarma asaimani bisi hingke 1974 bisini 14 January asaimani thai hingkai Suto Sharma Komalpur hayungni thani koklop no sini Sobita Debbarma hingkai hayungni thani oro hamya jora hani kaithangka typing mistake hayungni thani koklop bebagai tangni sisa man 21 line tongo abo hai khlai seng mano tei abono karibo manphiro Lakshmidon Murasing bobai swijak paithakni koklop sin syllabus naini khangke tuimani sraimung Lakshmidon Murasing asaimani bisi hingke 1977 4th March asaimani thai hingkai to Potisori Amjani Murasing kamio bini swijak koklop jabra kliyo toksa rangsak tuimani sraimung swnai wngkha abo Lakshmidon Murasing abo boron naharjak hangke jabra kliyo toksa rangsak mungoi bini bijab tongo aroni naharjakha eba arono asuk thaijakha tuimani sraimung koklop belai kotor hwnui mano bebagai sinisi tham eba 73 line koklop swijak sang mano tei o koklop rok je phunukjakmani bisingo koklopni bisingo kaisa kaini bobo haike singmung rok phaiman tei bobo haike a singmung no nang phirok nai abono tei yang kaisa kaini norni bwskang phungna bagui saitoknai romdi puilani koklop nai GOPI BALLAV kolebe sijak sejana kwrwi sing salai paijak sejana kwrwi koklop no swnai sao hingkai abo GOPI BALLAV kolai wngnai sejana kwrwi koklop no bo bijabo swijaka hamrukai abo koklop laikrang hini boni kaisa tongo koklop laikrang bijab bo bisio karijak hingkai February 2006 koklop laikrang bijab no karinai sabo gamka sing saiman nangnai Joyram Prakashoni koklop laikrang bijab no kario hingkai o bisingo kok bwtang rok to singmano kharike tamoman sing kharike khaman rok hini swijak mano hingkai answer bo kharike sing khano manai koklop no rwksawi kok rike tamoman hingkai kok mano sejana kwrwi koklopo sabono sejamani kok no sajaka hingkai kwnui sak salai chwlabai bwrwi no tamoni bagui sejalai orang direct question khlaikya jate apni rok bujinani wngthon hnoi thanglai phailai mili kwthalai lam kaisa himlaima bagui sejana kwrwi koklobo sabo tamni bagui yasi surlai hingkai chwlabai bwrwi no lam kaisa himlaima bagui yasi surlaio sejana kwrwi koklobo bufru mogol kiolai hibrukai khabai kha malai tei tonglai chalaiwi tonglai furu eba thansa baksa ke tongfruo abono karwi oro koklopni tebo tongo kuwakar rok hinui sangmano norok koklop no porikhaito nuknai kuwakar tamo hingka abo awai tak khlai hinmani kok awai khlai kagai sini hodao sini dopao hamya sitra nasilema khamaima rok phaio ambagui no deso abo hairno kuwakar khlaimani chaya eba pirmani chaya sejana kwrwi bufru eba tamo khe tongkhe bono sikla tongjak hinui samani hingka abokhe chwlabai bwrwi hamjak laikhe tamo kwrwi khe hao bayapni bumung pamjak tamo kwrwi khe hao bayapni bumung pamjak hambrukai kwtha hamjaklai tei milimung kwrwi khe seja tamono hin buini hamya sanai kaham naimanya mokol kiornai abo haino seja hano GOPI BALLAV koloni achaimani sal abo thaising salai khe 1947 16 May
GOPI BALLAV koloni asaima thaibo salaikeseng chamul sora athro murao sejna kari koklop swijakmani bisi hingkai 1996 May talni 30 salmarini May talo koklop nai tamni bagui sejalai hini sengka hingkai kwnui saksalai thanglai phailaiui tongmani bagui brui chilani somanu manthai o kokbutang bo koklop hini phaimano gabo khe sejana kwrui hingkai koklopno sung mukosto pordi kokthaini muchu narwkdi haike sejana kwrui koklobo bobo hai question ang bebakno joto sungmung narok kaham kai phirogui manai abono kario unit din tongo sung holong koksa bolong bisingo mano abogai angor puila sungmung tubaka holong koksa bolong bisingo koklopno sini isabo abo sini ingkha Chandrakanta MURASING holong koksa bolong bisingo koklop bo bijap naharjaka hingkai abokai holong koksa bolong bisingo ni naharjago holong koksa bolong bisingo koklobo holongni mari bai saborokni kokno naikha hingkai satok pitok khlaijak phano mungsa saregya mane holong koksa bolong bising koklobo holongni mari bai saborokni kok sa naikha hingkai satok pitok khlaijak phano je saboni mari hingkai holong koksa bolong bising koklobo holongni mari bai saborokni kok sa naikha hingkai satok pitok khlaijagui tongnai borok bosong rokno satok pitok khlaijak tongnai borok bosong rokno oro kisitsa swijmani o asang kothok yahai wngkha holong koksa bolong bising koklobo raja himani bisingtwi saboni kok sa naikha hingkai oro phan ni kokno sannaio holong koksa bolong bising koklobo raja holongni bo thaio ka hingkai kwpal cholongo raja kwpal cholongo tamoni bagui ka hingkai bolongmui naisomnani bagui bo kwpal cholongo kao holong koksa bolong bisingo koklobo saboni yakrai belai hilik ni koklom saka hingkai sikarini abo haikhe oro question ango norok kwbangma srwngjaknai rok tongo srwngnani belai khai nango saimanani nango ang joto mariui porliya norok mankha kaiba swiwi nawi swrwngdi kaham kai number kaham tisnani hingka hingkai koklop mariui kaham kai mukosto pordi koklop bisingni kwbangma kokbutang phai mano aboni bagui jesa khepano koklopno kaham ke pornani bagui chaitokdi kokthai rokno bujiui pordi kokbutang tisaui MCQ ongnai amo norok saino mano bebak porikha se number kaham manai jotono hambai aswkno।